Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Hari ini mancing lagi, teman-teman. Coba mancing di pantai laut ini, teman-teman. Di pantai Kelayar, pantai Selayar ini, coba teman-teman. Siapa tahu nanti dapat ikan. Spotnya sepertinya banyak ini, teman-teman. Seperti inilah. Spotnya luas itu, teman-teman. Sampai sebelah sana itu. Oh, sebelah sana dulu. Sebelah sana itu, teman-teman. Kita coba aja ya, teman-teman ya. Karena ini sudah jam setengah 4, teman-teman. Setengah 4. Agak kesorenan dikit. Coba kita teman-teman, ini coba tarik kan. Karang, teman-teman, masuk karang. Buat nanti karang ya. Naik karang. Karangnya wak. Ini kayaknya nyangkut ini, teman-teman nih. Oh kan.
Kita coba lagi teman-teman, masang dua itu agaknya nyangkut teman-teman, ini badannya nyangkut itu mbak besar ya teman, arah merak ke sana ya. Kita coba lagi teman, masang dua ini, berapa tahun nanti dapat. Kita coba. Takutnya ini lepas ini teman. Ombaknya terlalu besar teman-teman. Kita coba, tapi ini nyangkut ya teman, ini nyangkut ini teman. Baterainya nyangkut teman-teman. Kita ke sana teman-teman. Ini nyangkut. Aisyah.